시더버디 땡반 버기지 마부 우리가 레링 토 빠고 레벨 시더비 마이벤 넘넘버 시부권 비리비니 투봉어 시부권 비리바 이부 토공머리 먼바 안간도 뿌리바 망아로방 구문 구루 홍박 나나이 그럼제게 나나이 그래서 풍서바 해주는 그기 버콜라 쓰는 시 그런 소방 마음에 그런 나갖고 아이 그래 이왕들 나나 이 각바 뿌레롱바 꼬랑 나까바 공머로끼 오나 거기엄바 공머로끼 오나 할와이가 동나 나니롱바 띵가 일레 뚱뚱 아왕 거부 야락다기 신태 이 아람밤 이디와이시 리와이시 이디 가사인 더리바 저라레 머리과 삼변비 성곤바 사나 꼼비 사나 꼼바 이변 비탈비 농달비나 시비와 사비와 하웅하이 막주옥마다 마다 이마다 나까마다 이농마나 감농마다 양도 마다 저복성 녹숨성 따라 ನಂ기왕 동성야리 마틴 푸너바 성다 얘나 가다 루카다 세진데 세야다 따야다 툼남바 가이남바 레람바 무누뽕나 예 가이바 팅가이바 비지나 비나나 또나 톰바틴 파나 까파이나 꺾기나 하롱나 강나 뜸미나 깍지나 과라나 조엄방앙한바보 징우 징고 어제 고юм레고 어제 터위 턱질 랑가 터위 타바 방터 담매 타바 마불라능데 눈이 마술라능데 야와 꿈자 자기는 자강만우 뽕마 당 비저게 꿈자 빨로 터르게 농자 빨로 터르게 알아로 데르게 야나라차 가아왕농 수능 뽀메게 머리 순다니 빠 하이로 라이로 깨는 멍나 하이노 훔나 빠나래 야나래 때나래 하이 하이 나누 하이 짱네 하야 짱네 랑바 짱네 꼰바 짝마리나 숭달라이 따이 나랑 하이 암맘 라이 사라이 훈나랑 하이 탐나 라락락고 농자무 짱오 빨링이 자푸통이 우얀통이 노라다 라라이 후중랑 라라이 보랑통 파닉 피꼬이 피판 파나링이 모이타 마넵 나이링이 복숭이 파왕이 빠나레 야나레 생나레 일레이 나라가누 레이 나라가누 티생 나라세 레생 나라세 아웅하이 당징 마징 왕부렌 거부 서로 용품마 도이 먹고 따르변에 꼬로 웅웅 서우 왕바 그라렌바부 따이레레는 통아렌 지레바부 따이레 박흥바부 따이레 꼭덕고 에 먹고 에 라이레 라베수 먹고 에 하웅하이 유비땡 라이비땡 가비땡 가콩 라이콩 마롱 콩꿈수 콩꿈 사이콩린 하콩 징콩농 콩 나우비 라이제 이름 따레 막다기 아마땅 오이레 하이가 라이자 이리 이생 이끌렛자에 ngasi koro nungdi ai phaba chajing mamai tektaba thaba marai kangdaba thabibana la chendaba thawai michana makok tektaba waksing ledang thana kungen thoi churakpa koro nanggi ai pharaba irai nanggi koro nung ayung nanggi yenda anghanba chingo khoyom laiding thau na hanong Kau na chi pheng ai nu mai na ya thong ai si ku bhong na ri ho pore romba ang pamba hamgi long na tharabada ang angau horomba bu pore romba ang angau hodre maro marai thue tapa lai amai ba amai bina tai re long na pa na la je ti pi long na charabada tin ku e lai ku e tin siang na re lai siang na re manga luang khuman kha ngamba angom moirang lai sang them siang lai yek tare chalai ma pan ma pu tin ku e lai ku e tin siang na re lai siang na re ha 하이 이붕어 뚜빌레린 박흥바 산하기 지롱 혹바 루파 지롱 혹바 예 당부 지롱다 루파 반절 후 이바 오이 당부 지롱다 산하 반절 후 이바 이부터 오 루콩뚜리 쿠딩 먹다 루파는 하정제바 산하나 공군 팀바 나메네야 집나 반퍼리바 이부터 뚜빌레린 박흥바 오 Masih kau buat nungdi kurung nungdi ay phaba kurung nung jadi mangang ay matam ne tebang lari nagi cagok salai na pasa na duna cajek tare salai ma pan bang na singo ge hekat ek pabu tam jari iye subang amba kuding mo pu nangak pu nangak biro mo nakan thong nakan biro mo hadana tapak lari amai bana Tungang sige pari imong kuding kang lipa asta lari ba kuding ba kin huk marin sinu na chingo na ge hekat lekat tam jari iye he kuyum lai di lai ning thau pai pu aru bu ipu thau pu ning thon bu o nahano
Hano korong malem thakha laichi puno moku sem ki laichi puno moku sem babu duna malem asibu kaidana ba haidana mai ising sida umna pullaga ungaga thame chuk mari yungi chuk mari makti chingane juhane thawane yupamne chuk mari yungi chuk mari yungdana malem laibu nongkhong ko da ngamba angamba bu phamban pige harakpadi chingu tubi laren pakhangba korong nongdol oibo Laiba oibo nawa angang oibona korong malembo koibo ngamkhidabbu samu aibu pungnangna langbabu palem nama oirapi laibe langu langdaibi ayu lela taktabi lungthi lula kangdabi lefuren kinaidabi palem imada hangubadi palem namana yawa hembabu takpiye napa panthau nunggi phambambu tarela koiba ngamba angambadi malem nongkhong koibabu pakhakne haibi chingu nahangna napa panthaugi bu phambanbu tarela koina phuru phutak kunna bu pawhairobabu napari pakhang napari nungdodi lai tombane haina pawhang hangkatlubabu tinga sidaba guruna samu pulaina yengapabu mapari khundol tonba masano tonbabu oirambadi Pari ibugu chinglau henbago mapa mama masakangna wari lina khangna changakpabu ipana ngasi kobu nungdi pakhangba kauge haidana kuloina mingbabu pakhangba haina kauki ngaine nangna balem nongkhongbabu koiduna mapa panthaugi khong mari mapu namaina konsilaga mayaida namaina ya sikna phamban tongna nangni hainabu taktuna kali yengkhong tambabu ona keke khongduna mangang luang kuman matam ahum mapu khongi nayambungnabu malem koibubu halaghaidi nangna oiramba fibam ububu paime lingna saupiye adu nungbu nangga chainarakpada laibiren sidabi imana oi thamba sayingdagi nura matum taret thongna lai merenbi taret puthokduna agui chungduna keke momo lagi yini chapadi yengkhong phate hanjilu haidana hanjinakhibabu warine khoyum laidi laining thau nayambungna nangbu hake tupke tanarabada Hawaii kanbiuna napa gurugi phangkhongna chichindana guru atiya sidaba guruna tubi maya thabak phaktuna pukmingdabu lotana thamne adu nunggi thambabu nahakki khudau khuri khada yetuna guruna taruba khudima awahido chandana guru makhong phukatana mamai mami khongkhatana mabu kankhatana guruna hidona chale guru narabadi malem asita leiba tengmanbada paliba jiba pama thawai pama munu taibang punamuk leiba ngamaroye haidnabu takpire napa guruna nangbu thoro kaubabu mayadrabada thoro kaubu haiba mayadrabada napa guruna adurabdi phare aidi ngasi dagidi nangna thoro kaubabu mayadabadi luwang tong manungda litlage haidana napa guru sidabana luwang tong manungda litpa horakpada nangna chapkhara sirani pimankhidana pathawai thokjarage nangna thoga nangna namai haurai khabu pangna kona chakhiye punglen kauba irai pungdabu chakta tuna leibadi ahing pungjai lolakpa matamdi he khoyum laiwo tubi laren pakhangbo nangna chakta dun leibadi tubi tangje lildi amomne mana chakta ba tholakpadi farapadi ibungo nangna paime nangna khoidarure tubi maga lamje naduna apam nungsi naduna marum taret thu hore tangje lil amomdi ibungo nangdi halakduna kanglada lai punamaki ningthau oiduna leirare palare Bemadi marum taret ado macha taret thoe macha taret adu poaba matamda pale mama oibidi nonga khare mapa masak khangdare mamadi masak khangwe machimra makhoi taret aduna lahe harga kanglada leiriba migi laigi ningthau oiriba dubumba ba tubi lairen pakhangba haiba leibado aduda chatana akhoi jina akhoi taret ase ipa masak khangyo hadana hamuse hadana machimna makhoi taret ado lae Maksina makhoi taret ado karaktana kanglai ningthau mapure le liglai ibang napasa na du isa punamaki ningthau oiribo laigi ningthau oiribo china akhoi tarena karakpadi kadau nunggi lakpano haina hangbabu iyambungnasu haye sanautonasu haye punamak ase akhoi imadi masak khangawai ipa masak khangde ipa masak khangnaba takpiyo hana hairabada ibungo nangna haye Noibu popo pale namadi kari kulum naming kubo ay kuyo popo imadi tangje dil amomne pumlen patane harabada adu nungdi nungsigreda ay nga nahanongda haurai khapa na chakta ba lakpada ahing pumai do lakpada tangje dil amom madubu ay na paano